Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevdiğiniz püsküllü çantamızın artık sorulara yanıt vermekte gerçekten çok zorlanmaya başladım. O yüzden Part 3 videosuyla karşınızdayım. Bu Part 3 videosunu niçin çektim? Biliyorsunuz diğer önceki videomuzda bütün parçaların örümünü tek tek göstermiştim. Ancak çantaya birleştirme kısmını yetiştirememiştim, gösterememiştim. Bugün tek tek bunun püf noktalarından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi hemen bu büzgü olayını nasıl ayarlıyorum çantada onu göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle yapacağımız işlem şu: çantamızı şöyle düzgünce kenar noktalarını bulacağız çantamızda. Bakın şöyle çatal iğne taktım kenar noktalarına, yerlerini güzelce belirledim. Sonrasında çantamızın kenar noktalarını bulduktan sonra bir de tam ortasını buluyoruz. Ortasını da buldum. Artık şu görmüş olduğunuz büzgümüzü takabiliriz. Bu müşterim büzgüyü bu ince olan çift zincir dediğimiz bu kordondan istediği için o yüzden bu çantada bunu kullandım. Ama sizin izlediğiniz videoda başka bir kordon vardı. Tercihe bağlı. Bu dediğim gibi çok daha kolay hareket eden bir kordon. Ama biraz ince olduğu için daha kısa ömürlü oluyor ne yazık ki. Şimdi takarken neye dikkat edeceğim? Önce ben şunu yapıyorum. Hiç bu ipleri görmeyin. Alıyorum çantayı tam orta noktasını. Bunu bir belirliyorum yerime. Sonra bakın şu şekilde alıyorum. Şöyle bir çantaya pile yapıyorum. Görebiliyor musunuz net bir şekilde? Evet. Şu şekilde. Aynı işlemi burası için de yapıyorum. Bakın şuraya da aynı pile yöntemini kullanıyorum. Şu pilelemeyi yapıyorum önce. Tabi bunları yaparken bir sayıyorum. Sayılara dikkat etmeye çalışıyorum vesaire. Sonra başlıyorum ipimi geçirmeye. Önce pile formunu verdim. Bunu mandallıyorum, bir yerlerini belli ediyorum. Daha sonra geçiriyorum. Bir tarafını yapmanız yeterli. Çünkü burası simetrik olduğu için sonra aynı sayıları izleyerek gideceğiz. Şimdi ne yapmışım? Tam sayı olarak da vereyim size. Sayısı aynı olanlar bu şekilde de büzgüyü takabilirler. Tam ortayı buldum ya. Onun altındaki deliği boş bırakıyorum. O deliği boş bırakıyorum ve buradan başlıyorum ipimi yürütmeye. Bakın hemen buradan girdim. Bir sonrakinden çıktım. Hemen yine yanındakinden girdim. Bu sefer bir boşluk bırakıyorum. Buradan çıkıyorum. Şimdi bu tamamen nasıl denk geliyor? Bu büzgülerimizin tam şu formu verdiğimizdeki deliklerin karşı karşıya gelmesiyle. Yani sizde eğer ki şu sayınız farklıysa onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada bakın çıktıktan sonra arada 3 delik boşluk bırakıyorum. Ve buradan girdim. Şöyle çantayı tuttuğumda bakın kenarda 1-2 delik var. Aynısı 1-2 delik de karşısında olduğuna göre şu arada 4 tane boşluk bırakmış oluyorum. Bu şekilde. Sonrasında geçtik arkaya. Önün tam bir simetriğini yapıyoruz arkada. Bakın burada ne vardı? 3 boşluk vardı. O zaman arkada da 3 boşluk var. Burada bir boşluk vardı. O zaman hemen arkasında da bir boşluk var. Sonrasında şu bizim arka orta kısmımız. Şu orta kısmında birer boşluk bırakaraktan alttan üstten ipimi yürüttüm. Karşıya geçtim. Bakın şimdi aynısı. Burada 3 boşluk vardı. Burada da 3 boşluk var. Ne demiştik? Çantanın kenarında şöyle 2 boşluk oluyordu. Karşıdan geçtik. Geldik buraya. Aynı şekilde 3 boşluk burada, 3 boşluk burada. 1 boşluk burada, 1 boşluk burada. Bakın ne yaptım? Aynı yerden şu şekilde çıktım simetrinden. Şimdi buraya artık neyi takacağız? Büzgü aparatını. Şöyle büzelim, bir büzülmüş halini de göstereyim şimdi size. Formunu nasıl sağladık? Ağzını bu şekilde ne yapmış olduk? Bir pilelemiş olduk ve eşit simetrik. Bakın tam önü arkası birebir aynı pileye sahip oldu bu şekilde. Sonra ne yapıyorum?
Hemen büzgü aparatıma geçiyorum. Bunu artık sıkıştırmak gerekiyor biliyorsunuz. Şöyle çevireceğim. Bunu şu şekilde içinden geçirdim. Şimdi bu yöntemle bu şekilde bunu dikmeye başlayacağım. Hemen iğnemi alıp geliyorum. Evet, şimdi başladık. İpim bu tarafta var. Önce karşısındakinden geçiriyorum ipimi. Sonra tam arka ortadan çıkıyorum. Çıktım. Sonra şu ağız kısmını bir sıkıştırmak için üstten tekrar geliyorum. Aynı yerden tekrardan çıkıyorum. Şu ağız kısmını sıkıştırdım. Şimdi bakın arkada bir alttan, sadece bir alt sıradan çıkıyorum. Çıkarken ne yapıyorum? Sırasıyla bir ondan bir ondan, ikisinden de tutturdum. Şimdi aynı şekilde aynı yerden bir daha giriyorum. Hemen geçtim bir alta. Bir ondan girdim, bir ondan girdim. Aynı yerden tekrar giriyorum. Bir alta geçtim. Bir alttaki diğerinden girdim. Bir de bundan girdim. Şimdi aynı yerden tekrar çıkacağım. Devam ediyorum. Bir alttan. Bir bundan. Bir bundan. Yine aynı yerden çıktım. Bir alta geçiyorum. Artık son. Bir ondan. Yine bir bundan. Yine aynı yerden arkadan çıktım. Şimdi yukarıda yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Bir de şöylemesine giriyorum. Şu ağız kısmını da yine şöyle şu şekilde bakın. Şurayı da bir sıkıştırmış oluyorum. Bir kere daha yapalım. Bakın görüyorsunuz ne kadar düzgün bir şekilde sıkıştırma aparatımızı yapmış olduk. Bu şekilde bunu şöyle sıkıştırdık. Ağız kısmını da bıraktığımızda orada kalmış oluyor. Şimdi bu ipi artık ne yapacağız? Biliyorsunuz her zamanki gibi gizlememiz gerekiyor. Şimdi şöyle gelelim. Diyelim. Herhangi bir yerden şöyle bir tur geçirdim. Sonrasında her zaman ne demiştik? Şu ilmeklerin yatay içinden geçiyorum. Biraz dar, çıkamayacağım biliyorum. Penseyle çektim. Sonuna kadar gidelim aynı şekilde. Şuradan da geçelim. Çektim. Artık ipimi burada kestim. Gayet kolay bir şekilde açılıp kapanıyor. Görüyorsunuz astarlamamızı yine gizli teknikle yaptık. Şöyle göstereyim. Kocaman bir içi var bu çantanın. Gerçekten o kadar büyük ki bu çanta. Her şeyinizi koyun içine rahat rahat. Gayet kullanışlı, güzel. Bakın bu kordonu yaptığınızda görüyorsunuz ne kadar kolay bir şekilde çekiliyor hemencik. Şimdi geldik sapa.
Sapta nereyi baz alacağız demiştik. Sapta tam şu kenar ortalarını baz alacağız. Açalım şimdi çantamızı rahat takabilmek için. Şimdi tam şu orta noktayı baz alacağım burada. Şu şekilde çantamı tam ortasına gelecek şekilde monte edeceğim. Bunu yaparken yine iğnemi geçiriyorum. O yüzden sapınızın başlangıcında ve bitiminde ip bırakmayı unutmayın. Ekstradan bir ip daha gizlemek zorunda kalmazsınız böyle bir durumda. Şimdi şöyle çevirdik. Bunu buraya şu şekilde koydum. Bakın direkt hemen şöyle ucundan tutturuvermiyorum. Şöyle biraz içeriye giriyorum ki şöyle güzelce sağlamlaştırabileyim. Biraz kaldırayım. Çok yakın olduğunda da çok fazla netleme yapıyor. Şimdi şöyle ortasını aldığımda şu şekilde iyi olacak. Burada yapacağım işlem şu. İlk önce şu 3 sıramız vardı ya, şu ilkinin bitiminde başlıyorum. Hep boşluklara batacağız. Sık iğnelerin boşluklarına batıyoruz. Şuradan girdim. Bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Ve aynı şekilde buradaki de iğnemizin tepesinden çıkıyor. Hemen yana geçtim. Bir sonraki sık iğneden girdim. Hemen bir sonrakinden çıktım. Buradaki bir sonrakinden girdim. Yine bir sonraki. Bu şekilde önce bu alt sırayı sıra sıra bitireceğiz. Şimdi geldik sonra bir sonraki sık iğneden bir çıktık. Şimdi şu köşeyi de aynı şekilde buradan tekrardan bir sabitleyelim. Ay pardon, kameradan çıkmışım. Şu köşe kısmını da şöyle bir güzelce sabitleyelim. Hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Bir üst sıraya çıktım. Burada da aynı şekilde bir üst sıraya çıktım. Hemen yandaki bir üst sırada aynı işlemi tekrar yapıyorum. Evet, şimdi yine buranın sonuna geldik. Şu kenar, bir sonraki şu kenardan girelim. Şu kenarı da aynı şekilde buraya bir sabitleyelim. Şimdi geldik bir üst sıraya çıkıyoruz artık. Son en üst sıradayız. Şimdi burada da şu kenarı da yine sabitleyelim bir. Aynı yerden tekrar çıkalım. Bu sırayı da bu şekilde takip ettik mi çantamız tamamdır. Böylelikle çok sağlam bir sapımız oldu. Bakın 3 sıra halinde ne yapmış olduk? Çantayla birleştirmiş olduk. En sondan da çıkalım. Şu ağız kısmını da yine sıkılaştıralım.
Şimdi bakın artık bitiriyorum. Herhangi bir yerden şu şekilde girip şu ipim bu şekilde burada bir sıkılaşmış oluyor. Sonrasında bakın hiç düğüm falan atmıyorum. Yatayda sık iğnelerimin arasından giriyorum. Aynı şekilde sık iğnelerim arası sık olduğu için şöyle pense yardımıyla çekiyorum. Daha kolay oluyor. İpimi kopardım ve birinci sapımız takılmış oldu. Şöyle şu şekilde bunu buraya sabitlemiş olduk. Ben şimdi aynı işlemi karşı taraf için de yapacağım. Aynı durum orası için de geçerli. Bakın şunu da hatırlatalım. Başlangıç kısmımız, görüyor muyuz? Normalde şu ilmek görüntüsü arkadan batma yöntemiyle başladığımızda oluyordu sadece, hatırlarsanız. Bu da size burada kolaylık sağlayacak. Hem ağzı düzgün olmuş oluyor hem de dikerken de aynı diğerinde yaptığınız gibi şöyle ilmek ilmek alıp dikerken de kullanmış oluyorsunuz aynı yöntemi. Evet, aynısını burası için yapacağım. Buraya da dikiyorum. Ne kalıyor? Püsküllerin takması kalıyor. Daha sonra hemen püsküllerini nasıl takıyorum onu da göstereceğim. Geldik şimdi püsküllerimizi takmaya. Ben bu büzgüyü yani büzgü kordonu yaparken uçlarına şöyle ip bırakıyorum. Şimdi ilk önce bunun içinden bir tane bohçuğumu geçiriyorum. Klasik ahşap rengi ama cilalısı boncuklarım. Cila olmadığında birazcık açıkçası hoş durmuyor. Şimdi ben bu ağız yerlerini bu şekilde karışmasın diye herhangi bir ipten şöyle geçire koymuştum. Şimdi buradan iğnemizi geçiriyoruz. Tam aynı yerden, aynı boşluktan ekleyelim. Aynı boşluktan geçtim. Şimdi bunu geçtikten sonra artık şu eski koyduğum ipi kesiyorum. Onu çıkarttım. Pardon. Geldik buraya. Şimdi burada tam şurada bir düğüm yapmak istiyorum. Bunun aynı zamanda sıkılaşması için. Aksine şunu da yapabilirsiniz. O düğümü burada yapmazsınız. Şöyle göstereyim. Mesela bunu buraya çıkartırsınız. Boncuğun üstüne de yapabilirsiniz. Ben şimdi şuraya hemen boncuğun altına yapacağım düğümümü. Sıkalım, boşluk kalmasın. Şöyle bir pır çevre dolaşıyorum. Boncuğun etrafını sadece. Sonra yukarı doğru çıkıyorum. Bu önemli. Çünkü yukarıda gizleyeceğiz ipimizi. Başlıyorum. Şöyle sıkılaştıralım şimdi bunu. Şu şekilde bakın ne yaptım? Düğümlemiş oldum. Şu şekilde. Şimdi buradan bu iple tahta boncuğun içinden yukarı çıkacağım. Burada iğne kalın, ip kalın. Yine penseyle şöyle yardım alabilirsiniz. Bakın şu şekilde ipimi ne yapmış oldum? Yukarıya çıkartmış oldum. Artık bu ipi boncuğun içinde kaldığı için sıkı sıkıya zaten şuradan dibinden kestim. Düğümlü olduğu için herhangi bir sıkıntı olmayacak. Aynı işlemi bunun içinde tekrarlayıp geliyorum. Birebir buradakinin aynısını bu ucuna da yapacağım ve çantamı bitiriyorum. Evet, tamamen hazırız artık. Çantamız tamamlandı. Şöyle bağlayalım. Püsküllerinin ütülemesi kaldı bir tek. Mutlaka bez koyun üzerine püskülleri ütülerken.
Çünkü ipin rengi değişir, parlama yapar. Özellikle renkli ip olduğu için. Bakın yine çok güzel bir çantayı tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim. Artık sorularınız cevap bulmuştur diye düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.